Shalom dan selamat pagi kepada kita semua. Salam pertemuan ibadah kita hari Minggu. Perjumpaan secara online seperti ini. Kita bersyukur atas kebaikan Tuhan kerana Tuhan terus menjaga dan memelihara kita. Amin. Di mana saja kita berada, kita merasai damai sejahtera Tuhan beserta dengan kita. Sebagai dorongan kita pada pagi hari ini, saya ingin baca kita daripada firman Tuhan, iaitu daripada Yohanes yang ke-14 ayat yang ke-27. Yohanes yang ke-14 ayat yang ke-27. Yang menyatakan di sini, damai sejahtera ku tinggalkan bagimu, damai sejahtera ku berikan kepadamu, dan apa yang ku berikan tidak seperti yang diberikan oleh dunia kepadamu. Janganlah gelisah dan gentar hatimu. Haleluya. Haleluya. Firman Tuhan menyatakan bahawa di dalam dunia ini, meskipun kita berjalan dalam kesukaran waktu ini, di pandemik dan juga dalam wabak waktu ini, kita percaya bahawa damai sejahtera Tuhan terus memelihara kita beserta dengan kita. Masuklah ke rumah Tuhan dengan syukur, masuklah ke rumah Tuhan dengan rasa gembira hari ini kerana kita ingin bertemu dengan Bapa secara roh, okey? Pada pagi hari ini. Dan sebelum kita memulakan ibadah kita pada pagi hari ini, mari kita berdoa, mari kita tunduk kepala dan kita berdoa. Saya akan iring kita dalam doa. Haleluya. Bapa yang di syurga Tuhan, kebaikan-Mu Tuhan sentiasa ada mendahului kami dalam segalanya Tuhan. Bapa, terima kasih Tuhan, dalam perjalanan meneliti segalanya yang ada di dunia ini Tuhan, kami berharap kepadamu Bapa yang baik, yang sentiasa menyediakan yang terbaik buat kami, dan Kau memberikan kami damai sejahtera-Mu Tuhan bagi kami. Setiap pribadi hari ini menerima damai sejahtera daripada Engkau Tuhan. Justru apa juga keadaan yang ada Tuhan, kami mau berbicara ke Tuhan hari ini, damai sejahtera-Mu Tuhan terus memelihara kami Tuhan. Damai sejahtera-Mu Tuhan terus beserta dengan kami waktu ini Tuhan. Dan terima kasih Tuhan untuk hari ini Tuhan, kami ingin memuji dan menyembah-Mu Tuhan. Kami ingin masuk ke rumah-Mu Tuhan dengan syukur Tuhan. Hari ini kami bawakan hati kami, kerinduan kami Tuhan untuk bertemu ibadah seperti ini. Untuk sekali lagi Tuhan, kami percaya Tuhan bahawa saat kami memuji dan menyembah-Mu Tuhan, kuasa dalam puji-pujian Tuhan, kami percaya Tuhan akan membebaskan segala roh yang ada. Dan sehingga Tuhan, kami percaya Tuhan bahawa kami dekat kepada Engkau saat kami memuji dan menyembah-Mu Tuhan, yang benar daripada hati kami, menyembah-Mu di dalam roh dan kebenaran Tuhan. Terima kasih Tuhan, ini doa kami. Kami serah semua ini dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kita semua. Kita telah berdoa mengucap syukur. Amin. Haleluya. Shalom dan selamat pagi jemaat Tuhan. Kita sangat bersyukur kerana dapat berkumpul sekali lagi untuk sama-sama memuji Tuhan pada hari ini. Okay, mari kita sama-sama memuji Tuhan, berdiri, kita bangkit berdiri, tidak kira kita berada di mana. Okay, kita sama-sama memuji Tuhan. Segala puji syukur. Syukur hanya bagimu Tuhan, sebab Kaulah yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan namamu. Haleluya, haleluya. Segala puji syukur, segala puji syukur hanya bagi
terus memuji Tuhan. Firman Tuhan adalah pelita bagi kami, pelita bagi kaki kami. Firman-Mu Tuhan, firman-Mu Tuhan, kita bagi kakiku. Janji-Mu terang bagi jalan-jalanku. Kebenaran-Mu menuntunku setiap hari. Ku menantikan-Mu, beri kekuatan baru. Ku kan terbang tinggi di awan bersama-Mu dalam kemuliaan. Sebab firman-Mu teguh menopang. Ku kan aman dalam-Mu Tuhan. Firman-Mu Tuhan, firman-Mu Tuhan, kita bagi kakiku. Janji-Mu terang bagi jalan-jalanku. Kebenaran-Mu menuntunku setiap hari. Ku menantikan-Mu, beri kekuatan baru. Ku kan terbang tinggi di awan bersama-Mu dalam kemuliaan. Sebab firman-Mu teguh menopang. Ku kan aman dalam-Mu Tuhan. Ku kan terbang tinggi di awan bersama-Mu dalam kemuliaan. Sebab firman-Mu teguh menopang. Ku kan aman dalam-Mu Tuhan. Jalan-Mu di atas jalan-jalanku. Rancangan-Mu melebihi rancanganku. Firman-Mu sungguh telah membebaskanku. Berjalan lebih tinggi, berjalan bersama-Mu. Ku kan terbang tinggi di awan bersama-Mu dalam kemuliaan. Sebab firman-Mu teguh menopang. Ku kan aman dalam-Mu Tuhan. Ku kan terbang tinggi di awan
terang bagi jalan kami ya Tuhan. Haleluya. Saat ini saya menjemput jemaat Tuhan. Kita terus memuji Tuhan. Haleluya, Tuhan Yesus. Come live in us, Lord God. For our life belongs to you, Lord Jesus. We surrender all to your hands, Lord God Jesus. Hallelujah. Here I am waiting, abide in me, I pray. Here I am longing for you. I need, Lord God. I'm in your love, brings me to my knees. May I know Jesus more and more. Come live in me. Come live in me. All my life, take over. Come breathe in me, and I will rise. Oh, nigga, sweet. Here I'm waiting. Let's sing one more time. Here I am waiting, abide in me, I pray. So Jesus, here I am longing for you.
Lord Jesus, and I will rise. On eagle's wings. Yes, Lord Jesus, we soar high with you, Lord God. Hallelujah, Lord. Hidup kami adalah milik-Mu ya Tuhan. Dan kami boleh hidup pada hari ini karena kami mempunyai ketenangan dalam-Mu ya Bapa. Terima kasih Tuhan atas segalanya. Haleluya Jesus. Jesus. Lingkupiku dengan sayap-Mu, naungiku dengan kuasa-Mu. Di saat badai menggelora, ku akan terbang bersama-Mu. Bapa Kau Raja atas semesta, ku tenang sebab Kau Allahku. Jiwaku tenang. Jiwaku tenang. Haleluya Lord. Dalam Kristus. Lihat kuasa-Nya. Lihat kuasa-Nya. Dalam keheningan, di saat badai menggelora, ku akan terbang bersama-Mu. Bapa Kau
kegelapan, di saat badai menerpa hidup kami Tuhan, kami tidak pernah takut karena kami percaya dan kami tahu ya Tuhan, Engkau berserta kami ya Bapa. Tuhan, Engkau Tuhan yang sungguh baik. Engkau Tuhan yang mengajar kami untuk bertenang dalam Engkau, untuk mempunyai kesabaran dalam Engkau, untuk mempunyai kekuatan dalam-Mu ya Bapa. Tuhan sannya Tuhan, kami ingin terus bertumbuh dalam Engkau ya Tuhan. Kami ingin terus berdiri teguh dalam Engkau ya Bapa. Kami ingin terus bertumbuh ya Bapa dalam-Mu ya Tuhan. Tuhan, pada saatnya Tuhan, kami terus menyerahkan masa seterusnya ke atas tangan-Mu ya Bapa. Kami menyerahkan Pekobah pada hari ini Tuhan, kami serahkan dia kepada tangan-Mu ya Tuhan. Biar Roh Kudus-Mu memimpin dia saat dia berkata-katanya Tuhan, yang akan menjangkau jiwa-jiwa, setiap jiwa yang mendengarnya ya Tuhan. Terima kasih Bapa atas segalanya Tuhan. Kami serahkan semuanya atas tangan-Mu, dan Yesus Kristus kami telah mengucap syukur dan berdoa. Amin. Oke, salam, selamat pagi. Terima kasih kepada tim pujian dan penyembahan yang memimpin kita dalam pujian penyembahan kita sebentar tadi. Terima kasih, Tuhan memberkati kita semua. Oke, salam damai sejahtera Allah bagi seluruh jemaat Tuhan dimanapun kita berada pagi ini. Oke, walaupun telah sekian lama kita tidak dapat berkumpul dalam gedung gereja kita, puji Tuhan, dengan teknologi yang ada pagi ini sekali lagi kita berkesempatan bertemu, memuji, menyembah Tuhan dan mendengar sabda firman Tuhan. Oke, kita imbas kembali untuk 2 minggu yang lepas, di mana 2 minggu yang lepas kita telah mendengar firman Tuhan yang telah disampaikan oleh penatua kita tentang damai sejahtera Allah. Oke, bagaimana kita memperoleh damai sejahtera Allah dan bagaimana kita untuk mengekalkan damai sejahtera Allah yang telah kita miliki melalui Tuhan Yesus Kristus bagi seluruh orang percaya. Oke, minggu lepas kita telah mendengar serta merayakan sambutan Hari Bapa, walaupun kita memiliki Bapa di secara biologinya tidak sempurna seperti yang kita inginkan, tetapi kita bersyukur karena kita memiliki Allah Bapa kita di surga yang cukup sempurna tanpa kekurangan. Oke, ya itu firman Tuhan yang telah disampaikan juga oleh penatua kita, Cigo Regan. Oke, pada hari ini giliran saya ingin berkongsi dengan kita semua tentang firman Tuhan. Oke, sebelum itu mari kita berdoa. Tuhan Allah Bapa kami di surga, Allah yang menciptakan seluruh isi bumi, langit, siang malam, dan kehidupan kami manusia. Bapa di surga, Engkau telah menempatkan setiap pribadi kami dimanapun kami ditempatkan pada hari ini, pada masa kini, Tuhan sesuai dengan kehendak serta rencana-Mu. Bapa di surga, sebelum kami memulakan pembelajaran, pendengaran sisi firman-Mu pada pagi ini Tuhan, kami berdoa dimanapun berada jemaat-Mu, umat Tuhan, Tuhan lawati mereka, urapi mereka dengan damai sejahtera Allah. Yang sakit Tuhan Engkau telah menyembuhkan mereka, yang berduka cita Tuhan Engkau memberi roh penghiburan. Terima kasih Tuhan, urapi setiap kami, supaya firman yang kami dengar, Roh Kudus-Mu yang menuntun kami, yang mengajar kami, membuka seluruh isi hati kami, supaya kami lebih mengenal, lebih mengerti lebih dalam kehendak serta rencana Engkau bagi setiap kami mengikut musimnya Tuhan. Bapa di surga, hamba-Mu ini serahkan setiap pribadi ini kepada tangan-Mu Tuhan, pakai setiap lidah mulut, setiap hati jiwa roh ini Tuhan untuk kemuliaan nama-Mu. Tuhan, biar firman yang keluar, Tuhan yang berkuasa bagi kemuliaan nama-Mu ya Tuhan. Terima kasih Tuhan, kami serahkan masa ini ke dalam nama-Mu Tuhan Yesus Kristus, kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Oke, sekali lagi kita mengalu-alukan bagi seluruh jemaat Tuhan, dimanapun kita berada, di rumah, di tempat-tempat masing-masing yang ada bersama keluarga, kita pagi ini berkumpul
lewat pujian penyembahan kita, mari kita sekarang ini belajar serta melihat firman Tuhan untuk minggu ini. Oke, minggu ini saya ingin berkongsi dengan kita semua tentang firman Tuhan yang diambil dari Yakobus bab yang kelima bermula daripada ayat yang ke-11. Oke, Yakobus James bab yang kelima ayat yang ke-7 hingga ayat yang ke-11. Oke, minggu ini kita melihat tema bersabar, tabah, persiap, bersabar dan tabah persiap menanti hari-harinya Tuhan. Oke, bermula dari ayat yang ke-7. Saudara-saudaraku, bersabarlah menanti kedatangan Tuhan. Lihatlah betapa sabarnya seorang peladang menunggu tanahnya mengeluarkan hasil yang bernilai. Dengan sabar dia menantikan hujan musim luruh dan hujan musim bunga. Ayat yang ke-8, demikian jugalah kamu harus bersabar. Tabahkanlah hatimu, karena hari kedatangan Tuhan sudah hampir dekat. Saudara-saudaraku, janganlah bersungut-sungut, supaya kamu tidak dihukum. Hakim sudah berdiri di ambang pintu. Ayat yang ke-10, saudara-saudaraku, ingatlah nabi-nabi yang bersabda dalam nama Tuhan. Teladanilah kesabaran dan ketabahan mereka menanggung kesengsaraan. Kami menyatakan mereka yang diberkati berbahagia karena mereka tabah menanggung kesengsaraan. Kamu telah mendengar kisah kesabaran Ayub dan kamu tahu akhirnya Tuhan memberkatinya. Tuhan amat berpengasihan dan penuh belas kasihan. Oke, terima kasih terima kasih puji Tuhan untuk firman Tuhan yang kita baca sebentar tadi. Di sini dari ayat yang ke-7 sehingga ayat yang ke-11, Yakobus banyak menekankan tentang kesabaran. Dari ayat yang ke-7, bersabarlah menanti kedatangan Tuhan. Lepas itu ayat yang ke-8, demikian jugalah kamu harus bersabar. Tabahkanlah hatimu, karena hari kedatangan Tuhan sudah hampir tiba. Seterusnya dalam ayat yang ke-10 dia terus menekankan teladanilah kesabaran dan ketabahan. Mereka menanggung kesengsaraan. Dalam ayat yang ke-11 kamu telah mendengar tentang kisah kesabaran Ayub. Oke, di sini Yakobus menekankan tentang betapa pentingnya buah roh, yaitu kesabaran. Bagi kita seluruh umat Tuhan harus memiliki buah Roh Kudus. Salah satu daripada buah Roh Kudus itu kesabaran. Saudara, dalam kasih Tuhan Yesus Kristus, kita ingin melihat apa itu definisi bersabar, kesabaran. Dalam bahasa Yunani, dia bermaksud makrotumia. Oke, makrotumia dalam bahasa Yunani. Makrotumia secara literalnya bermaksud panjang kesabaran. Oke, Tuhan mau seluruh kita yang percaya mempunyai sifat panjang kesabaran. Mikrotumia, panjang kesabaran adalah meliputi kasih dalam pengharapan, bersabar segala sesuatu, bertahan terhadap segala sesuatu. Seterusnya bertahan dalam kasih, memikirkan kesan akhir. Yang ketiga, dapat menerima atau menanggung sengsara tanpa menjadi marah atau cemas. Oke, itu mektorumia dalam bahasa Yunani tentang panjang sabar. Oke, kasih dalam pengharapan, berharap segala sesuatu, bertahan terhadap segala sesuatu. Yang kedua, bertahan dalam kasih, memikirkan kesan akhirnya. Dan yang ketiga, dapat menerima atau menanggung sengsara tanpa menjadi marah ataupun cemas. Oke, saudara-saudari dalam kasih Tuhan, contoh-contoh kesabaran yang dapat kita ambil daripada firman Tuhan yang kita pelajari, yang kita baca sebentar tadi dari Yakobus bab yang ke-5 ayat yang ke-7 hingga ke-11. Yang pertama, contohi seorang petani atau peladang dalam bab yang ke-7. Oke. Petani atau peladang di sini mereka menunggu tanahnya mengeluarkan hasil yang bernilai.
menghadapi sudah tentu dalam satu musim. Satu musim mereka mengusapkan hasil tanaman mereka akan melalui satu cabaran. Berbagai-bagai cabaran yang mereka tempuhi. Yang pertama semestinya dalam ayat yang ketujuh itu, dengan sabar dia menantikan hujan musim luruh dan hujan musim bunga. Yang pertama adalah pertukaran musim. Kita tahu di negara kita keadaan musim tidak menentu, musim kemarau, musim hujan, dan kita tidak ada musim bunga. Cuma pada musim kemarau kita akan lihat buah-buahan kita akan mengeluarkan bunga. Selepas itu dia akan berputih, seterusnya dia akan menjadi buah. Dalam poin yang pertama, seorang petani atau peladang dia bersabar menanggung cabaran, terutama dalam pertukaran musim, cuaca, serangan perusak, ataupun sudah tentu mereka telah mengeluarkan modal yang banyak. Karena dikatakan mereka menunggu hasilnya, mengeluarkan tanahnya mengeluarkan hasil yang bernilai. Dan hasil bernilai sudah tentu dia akan membuat pelaburan modal yang banyak. Saudara-saudari dalam kasih Tuhan, di dalam apapun cabaran, dalam apapun dugaan yang dilalui, pikirkanlah alternatif atau solusi dalam keadaan yang mendesak. Sekarang kita masih dalam perintah kawalan PKP. Inilah masanya kita pikirkan alternatif atau solusi untuk kita menghadapi tekanan, menghadapi cabaran sebagai orang percaya. Kita mencontohi para petani, para penternak ataupun peladang kita menghadapi tekanan sehingga hasil mereka mengeluarkan hasil yang cukup banyak. Yang kedua, contoh kesabaran yang kedua adalah kesabaran dan ketabahan nabi-nabi, rasul-rasul dan penginjil awal. Kita lihat dalam ayat yang ke-10, saudara-saudaraku, ingatlah nabi-nabi yang bersabda dengan nama Tuhan. Teladanilah kesabaran dan ketabahan mereka menanggung kesengsaraan. Dalam perjanjian lama sehingga perjanjian baru, kita banyak membaca tentang kisah para nabi-nabi kita, kisah para rasul, murid-murid Tuhan dan orang percaya, dan masuk ke dalam gereja awal, di mana mereka yang mengkabarkan Injil Tuhan, mereka penuh dengan ancaman, diancam, ditangkap, dipenjara, disiksa, malahan ramai yang telah dibunuh. Pemulaan awal sejarah gereja terlalu banyak tekanan dan cabaran bagi mereka. Kita patut bersyukur karena pada hari ini kita bebas. Walaupun musim COVID-19 ini kita tidak dapat berkumpul, tetapi kita masih bebas untuk mempelajari, untuk belajar, untuk memuji dan menyembah Tuhan di rumah-rumah kita, di kediaman kita. Kita masih bebas membuat rekaman. Kita masih bebas untuk melihat dalam live streaming melalui YouTube, melalui apapun media massa sekarang ini. Karena Tuhan meletakkan atau menempatkan kita dalam keadaan atau situasi sekarang. Karena dia percaya dan percaya kita mampu melewati atau mengatasi setiap tekanan sekarang ini. Karena apa? Karena adanya penyertaan Tuhan. Saudara-saudari dalam kasih Tuhan, walaupun ramai saudara kita, rakan-rakan kita yang sekarang ini masih dalam keadaan lockdown, dalam karantin, malahan ada juga seorang dua dalam jemaat kita yang positif COVID-19. Kau tetap bersabar, teguhkanlah hatimu. Karena apa yang berlaku Tuhan percaya Anda mampu melakukannya, melewati, mengatasi segalanya karena penyertaan Tuhan. Contoh yang kita ambil melalui Daniel.
Daniel terlibat dalam pembuangan. Dan seterusnya dia dibuang ke dalam kandang singa. Jika kekuatan secara manusia, kekuatan secara badani, kekuatan secara fisikal, adakah kita dapat diam, tinggal dalam kandang singa? Tetapi Tuhan melihat Daniel mampu menempatkan Daniel dalam keadaan seperti ini. Kenapa? Saudara-saudari, karena adanya penyertaan Tuhan. Tuhan memampukan kita, Tuhan yang menjaga kita. Karena Tuhan adalah Tuhan yang penjaga. Seterusnya Daud bertahan berhadapan dengan Goliat. Siapakah Daud sebenarnya? Daud adalah anak Isai, seorang penggembala domba-domba. Tidak ada apapun kekuatan yang ada pada Daud. Tetapi Tuhan berfirman melalui Nabi Samuel untuk melantik Daud menjadi raja bangsa Israel yang kedua. Daud berhadapan dengan Goliat dan membunuh Goliat. Karena Tuhan memampukan dia melakukan semua itu. Oke, saudara-saudari, walaupun apapun tekanan, situasi yang kita hadapi, baik melalui secara sosial, ekonomi, apapun politik, tekanan yang kita hadapi, tetap bertahan. Tetap teguh dan teguhkanlah hatimu. Seperti firman Tuhan kepada Yosua. Karena Tuhan ada bersama dengan kita. Oke, dalam Markus 11 bab 11 ayat 23. Sesungguhnya aku berkata kepadamu, jika sesiapa berkata kepada gunung, beralihlah dan terhumbanlah ke laut, tanpa keraguan dalam hatinya, dan dengan penuh kepercayaan bahwa apa yang dikatakannya akan berlaku, maka akan terjadilah seperti kata-katanya. Oke, percayalah bahwa apa yang kita ucapkan, apa yang kita katakan dengan iman kita sebagai orang percaya, bahwa kekuatan dalam Tuhan kita mampu untuk melakukan. Kita mampu untuk memindahkan gunung, kita mampu untuk mengatasi apapun cabaran saat ini. Oke. Poin yang ketiga, contoh-contoh daripada kesabaran kita lihat dan sering kita dengar, yaitu tentang kesabaran Ayub. Dalam ayat yang ke-10 yang kita baca dalam Yakobus 5 ayat yang ke-10, kamu telah mendengar tentang kisah kesabaran Ayub, dan kamu tahu pada akhirnya Tuhan memberkatinya. Tuhan amat berpengasihan dan penuh belas kasihan. Oke, kita lihat dari awal macam mana dan bagaimana, siapakah sebenarnya Ayub. Ayub adalah seorang yang percaya kepada Tuhan. Dia memiliki kekayaan, ternakan dia, dan dia memiliki 7 orang anak, 3 perempuan dan 4 orang lelaki. Apa yang berlaku kepada Ayub? Di sini dikatakan ke semua 7 orang anak Ayub, dia suka hidup dalam keadaan yang berpesta pora dan berpoya-poya. Akan tetapi Ayub, dia selalu memihak kepada anak-anaknya, dan apabila selepas anaknya melakukan aktiviti berpesta pora, dia akan memberi persembahan keampunan bagi Tuhan. Itu tidak cukup bagi Ayub, bagi anak-anaknya. Karena iman, sebagai seorang bapa, kita tidak dapat untuk melibatkan sekali anak kita. Oleh itu marilah kita ajak anak kita sekali untuk sama-sama dalam misbah keluarga kita. Oke, di sini dikatakan seterusnya ke-7 orang anak Ayub, 3 perempuan dan 4 laki-laki mendapat menerima kematian. Semua ternakan dan penjaga ternakannya mati dan dirampas. Seterusnya cobaan yang dibawa oleh si iblis ini, Ayub mendapat serangan penyakit barah dan bisul
seluruh tubuhnya. Walaupun istri Ayub menyuruh Ayub mengutuki Allah, akan tetapi Ayub tidak berbuat sama sekali seperti yang dikatakan oleh istrinya. Ini adalah iman. Iman, kesabaran yang dimiliki oleh Ayub. Anak dia semua telah mati, ditimpa bencana. Semua ternakan dan penjaga ternakan yang mati dan dirampas oleh orang bangsa lain. Serangan penyakit barah dan bisul seluruh tubuhnya, sehingga kan Ayub seperti satu orang pengemis yang telah dipenuhi oleh penyakit barah dan bisul seluruh tubuhnya. Saudara-saudari dalam kasih Tuhan, kita telah melihat definisi apa itu kesabaran. Kita telah melihat contoh-contoh kesabaran yang kita lihat daripada petikan ayat firman Tuhan dalam Yakobus bab yang kelima, ayat yang ke-7 dan yang sehingga yang ke-11. Bagaimana kita bertumbuh dalam kesabaran? Pertanyaan di sini, sebagai orang percaya, bagaimanakah kita dapat bertumbuh dalam kesabaran? Yang pertama, cekal dengan benih firman Tuhan. Sebagai orang percaya, apapun situasi kita, apapun keadaan kita, tetap cekal dengan benih firman Tuhan. Benih firman Tuhan yang kita dengar melalui perkongsian firman Tuhan, termasuk dari sel-sel kita, dari gereja, rekaman kita, dan dari kebaktian kita selama ini. Ayat yang ke-11 dalam Lukas bab 8, ayat ke-11, benih itu adalah firman. Ayat yang kelima dalam Lukas 8 ayat 15, benih yang ditabur di tanah yang baik bermaksud orang yang mendengar firman itu dan menyimpannya dalam hati yang tulus, ikhlas, lalu dengan usaha tekun dia akan mengeluarkan buah. Saudara-saudari dalam kasih Tuhan, kita patut bertumbuh dalam kesabaran dengan cekal dengan benih firman Tuhan. Dalam keadaan sekarang ini kita tidak boleh bebas ke sana ke sini. Marilah kita sama-sama untuk mempelajari, belajar dan mendalami isi firman Tuhan. Yang kedua, cara kita bertumbuh dalam kesabaran. Poin yang kedua, bertahan dan menanggung kesukaran Injil. Yang kedua, bertahan menanggung kesabaran kita menyampaikan Injil. Walaupun dalam keadaan sekarang di mana kita masih tidak dapat berkumpul di rumah gereja, malahan sel kita pun tidak dapat bersua muka bertemu. Kita dapat cari alternatif yang sesuai untuk kita sama-sama mendorong, untuk kita sama-sama menguatkan dan untuk kita sama-sama menyampaikan firman Tuhan, berkongsi firman Tuhan. Dalam Roma 5, bab 5 ayat yang ketiga hingga ayat keempat. Ayat yang ketiga, kita juga bersukacita dengan penderitaan itu, karena kita tahu bahwa penderitaan membina ketabahan. Ayat yang keempat, ketabahan membina budi pekerti dan budi pekerti membina harapan. Bersukacitalah dalam apapun keadaan. Jangan bersungut-sungut seperti firman Tuhan yang kita baca sebentar tadi. Saudara-saudaraku, janganlah bersungut-sungut supaya kamu tidak dihukum. Bersukacitalah dalam apapun keadaan, penderitaan, karena kita tahu bahwa penderitaan membina ketabahan. Dan ayat keempat, ketabahan membina budi pekerti dan budi pekerti membina harapan. Biarlah kita yang dulu percaya tetap bertahan, menanggung kesengsaraan untuk menyampaikan Injil Tuhan dalam keadaan apapun seperti sekarang ini. Kita diperlengkapi sebagai penabur, penyiram, dan penuai. Ya saudara, kita adalah seorang penabur, kita adalah seorang penyiram, dan kita adalah penuai. Dalam keadaan ini biarlah kita bertahan, bersabar sebagai seorang penabur firman Tuhan, sebagai seorang penyiram ataupun sebagai seorang penuai firman Tuhan. Poin yang ketiga, bagaimana bertumbuh dalam kesabaran.
memandang ke hadapan kepada harapan yang diberkati. Ya saudara-saudari, kita percaya apa yang di hadapan kita adalah penuh pengharapan. Karena janji Tuhan kita adalah janji yang pasti. Kita lihat, kita baca dari petikan firman Tuhan tadi bahwa kedatangan Tuhan kita sudah hampir tiba. Seterusnya dikatakan hakim sudah berdiri di ambang pintu. Sudah dekat saudara. Kita lihat situasi yang ada, kejadian sakit penyakit, keadaan pergolakan, peperangan, kemiskinan yang berlaku yang kita dengar sekarang ini, kita lihat adalah salah satu daripada tanda-tanda bahwa kedatangan Tuhan sudah hampir tiba. Hakim sudah berdiri di ambang pintu. Seringkali orang berputus asa apabila menghadapi tekanan. Terutama begitu dekat pada jawaban doa, terus hilang semangat. Ya, memang tidak dinafikan saudara dalam kasih Tuhan, seringkali kita sebagai manusia akan berputus asa. Apabila skala doa kita, apabila skala pergumulan kita belum nampak jelas jawabannya. Oke, terutamanya begitu dekat kepada jawaban doa. Karena terlalu sering, mungkin dikatakan terlalu letih untuk berdoa, belum juga. Tapi jawaban doa kita mungkin sudah di depan pintu, sudah hampir dekat dengan kita. Oke, ilustrasi ingin saya kongsikan dengan kita di sini adalah satu orang pengembara. Dia melihat satu puncak gunung, boleh dikatakan gunung Kinabalu lah yang paling dekat dengan kita yang tinggi. Dia melihat puncak gunung yang begitu tinggi. Dia berjalan, mengambil dalam tempoh beberapa hari. Tidak juga dia sampai ke puncak gunung dan dia terus meneruskan perjalanannya. Karena terlalu letih dalam perjalanan yang lama, cabaran yang begitu banyak dilalui, dia macam berpikiran bahwa saya sudah tersasar arah. Saya sudah kehilangan tempat tujuan. Kemanakah puncak gunung yang ingin saya tujui sebentar tadi? Maka si pengembara itu mungkin berpikiran, dia memutuskan untuk berpatah balik. Padahal saudara-saudari dalam Tuhan, si pengembara ini sebenarnya sudah berdiri di kaki gunung. Oleh sebab itu dia tidak dapat melihat puncak gunung lagi. Karena puncak gunung sudah betul-betul di atas kepala dia. Tidak dapat dilihat. Oke, dia sudah sampai. Cuma tunggu untuk mendaki dari kaki gunung ke puncak gunung. Tetapi dia mengambil keputusan yang salah. Dia berpatah balik. Seperti yang saya katakan di sini, saudara, seringkali orang berputus asa apabila menghadapi tekanan. Terutamanya begitu dekat pada jawaban doa, mereka terus hilang semangat. Oke, marilah kita ambil iktibar, ambil pengajaran daripada ilustrasi ini supaya kita tetap bertahan, bersabar di dalam apapun keadaan. Oke, dalam Roma ayat yang ke-8, ayat 24 hingga ayat yang ke-25. Ayat ke-24 berbunyi begini. Melalui harapan ini kita telah diselamatkan. Tetapi harapan dilihat bukanlah harapan. Siapa yang mengharapkan apa yang sudah ada padanya? Ayat yang 25. Sebaliknya jika kita mengharapkan apa yang belum ada pada kita, maka itu menantikannya dengan sabar. Oke, saya ulang. Ayat yang ke-25, sebaliknya jika kita mengharapkan apa yang belum ada pada kita, maka kita menantikannya dengan penuh sabar. Oke, jika sesuatu itu belum kita miliki, belum kita dapat, kita memiliki satu harapan untuk memilikinya. Oke, kita akan menantinya, kita akan berusaha, kita akan berdoa untuk mendapatkannya dengan sabar. Seterusnya poin yang keempat, bagaimana kita bertumbuh dalam kesabaran
bertekun, gabungkanlah iman dengan kesabaran. Poin yang keempat. Dalam Hebrani bab yang ke-6 ayat ke-12, janganlah kamu menjadi lemah, teladani mereka yang mewarisi janji itu melalui iman dan kesabaran. Oke, saudara-saudari, supaya kita tetap bertekun dan gabungkanlah iman kita dengan kesabaran. Dalam ayat yang ke-12 dalam Hebrew tadi, Ibrani 6, janganlah kamu menjadi lembab. Teladani mereka yang mewarisi janji itu melalui iman dan kesabaran. Saudara-saudari dalam kasih Tuhan, kita adalah anak perjanjian. Di mana janji-janji yang Tuhan telah berikan bagi bangsa Israel dan seluruh orang percaya adalah milik kita. Amin. Kita adalah pemilik janji-janji Tuhan. Oke. Nabi-nabi awal mereka tetap bertekun dengan iman dan penuh kesabaran. Seterusnya saudara-saudari kita lihat kepentingan. Apakah kepentingan kita untuk bersabar? Oke, setelah kita tahu contoh-contoh kesabaran, bagaimana kita untuk bertumbuh dalam kesabaran dan kepentingan. Seterusnya adalah kepentingan kesabaran. Jika tidak ada kepentingan, tidak ada gunalah kita untuk bersabar. Saudara-saudari, yang pertama, kesabaran menghasilkan ketahanan. Bagi kita yang tetap sabar, kita adalah umat Tuhan yang tahan. Amin. Kita adalah umat Tuhan yang tahan diuji. Dalam Yakobus 1 ayat yang kedua hingga ayat keempat. Yakobus 1 ayat yang kedua. Saudara-saudaraku, anggaplah sebagai satu kebahagiaan apabila kamu menghadapi pelbagai cobaan. Karena kamu tahu bahwa ujian terhadap imanmu menghasilkan ketabahan. Ayat yang keempat, pastikan bahwa ketabahanmu itu berterusan sehingga kamu menjadi sempurna tanpa sebarang kekurangan pun. Oke, saudara-saudari, sekarang ini kita dalam perlombaan iman. Seperti dikatakan firman Tuhan, kedatangan Tuhan sudah dekat. Hakim itu sudah di ambang pintu. Pastikan bahwa ketabahanmu itu berterusan sehingga kamu menjadi sempurna tanpa sebarang kekurangan menjelang perkawinan Kristus, mempelai sebagai seorang mempelai Kristus. Oke, pastikan bahwa kita tidak bercacat dan bercela menjelang kedatangan Tuhan. Sama-samalah kita saudara-saudari menguatkan, meneguhkan, penuh kesabaran menjelang hari-harinya Tuhan. Oke, poin yang kedua, kesabaran membolehkan orang percaya memperolehi janji-janji Tuhan. Oke, jangan kita melihat ke kanan ataupun ke kiri. Pandanglah ke depan, majulah ke depan, melangkahlah bersama Tuhan, karena Tuhan sentiasa ada bersama kita. Contohilah Ayub. Hidup Ayub dipulihkan. Daripada poin yang kita baca sebentar tadi, segala kekayaan, keluarganya, anak-anaknya telah mati kena malapetaka. Semua kekayaan Ayub diragut. Tetapi Ayub telah dipulihkan. Janji Tuhan untuk memulihkannya. Tuhan telah memulihkan secara fisikal. Tuhan memulihkan Ayub secara material. Tuhan juga memulihkan iman Ayub, makin tumbuh dan percaya kepada Tuhan sepenuhnya. Oke, yang kedua, kekayaan segala milik Ayub telah dikembalikan 2 kali lipat. Oke, seperti yang dikatakan dalam firman Tuhan. Oke, dikembalikan 2 kali lipat daripada kekayaannya yang terdahulu. 7 orang anak Ayub yang telah meninggal, Ayub telah mendapat lagi 7 orang anaknya seperti yang sama itu. 4 laki-laki dan 3 perempuan. Malahan sekarang ini Ayub telah diberi anak perempuan yang tercantik bagi seluruh negerinya. Oke, segalanya dipulihkan Tuhan. Kesabaran membolehkan orang percaya memperoleh janji-janji Tuhan. Seterusnya Ayub telah mendapat umur panjang. Dikatakan sepas kejadian itu umur Ayub ditambah lagi. Oke,
macam reload telepon, ditambah lagi 140 tahun lagi umur dia, sehingga dia dapat melihat keturunannya yang keempat. Kayak begitulah kesabaran yang diperoleh Ayub, dan Ayub telah mendapat janji-janji Tuhannya. Oke, dalam 2 Timotius 2 ayat 12, jika kita tabah, kita juga akan memerintah bersamanya. Persiapkanlah. Oke, ayat yang ke-12, 2 Timotius 2 ayat 12, jika kita tabah, kita juga akan memerintah bersamanya. Oke, persiapkanlah kita menjelang hari-harinya Tuhan. Oke, sebagai gereja, sebagai mempelai Kristus, kita terus giat melayani persekutuan dengan Tuhan dan terus mempelajari firman Tuhan. Oke, contoh Yosua. Yosua telah menggantikan tempat Musa. Tuhan telah mempercayakan Yosua untuk membawa bangsa Israel, mewarisi apa yang dilakukan oleh Musa. Yosua membawa umat Israel sampai kepada tanah perjanjian, tanah Kanan. Tanah Kanan yang dikatakan. Lepas itu sekarang ini sebagai orang percaya, kita orang Kristen, orang yang telah mengaku Tuhan Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat kita, Yesus membawa kita, memperlengkapkan kita dalam keadaan sekarang ini ke kerajaan surga yang menjadi miliknya. Dalam 2 Timotius 2 ayat 12, jika kita tabah, kita juga akan memerintah bersama dengannya. Kita percaya Yesus kita sekarang ini dalam Efesus duduk di sebelah kanan Allah Bapa. Dalam Roma 10 ayat 17, jadi iman timbul dari pendengaran, dan pendengaran oleh firman Tuhan. Saudara-saudari dalam kasih Tuhan, kita percaya dari tadi kita melihat bahwa kedatangan Tuhan sudah hampir tiba. Hakim sudah berdiri di ambang pintu. Lakukanlah persiapan seperti seorang yang dalam persiapan perkawinan. Lengkapkanlah persiapan dandanan rohani kita sebagai mempelai Kristus. Dalam ayat yang ke-11. Kami menyatakan mereka orang yang diberkati. Dalam terjemahan Indonesia berkata, kita berbahagia karena mereka tabah menanggung kesengsaraan. Diberkatilah mereka yang tabah dan penuh kesabaran karena mereka tabah menanggung kesengsaraan. Sampai ke penghujungnya, saudara-saudari, kesimpulannya kita lihat dalam Wahyu bab 22 ayat 14. Diberkatilah sekian yang menyucikan pakaiannya, karena mereka berhak menghampiri pokok hidup dan masuk ke dalam kota itu melalui pintu gerbangnya. Kita akan terus diberkati sebagai orang percaya yang sabar, yang teguh menanti kedatangan Tuhan, menjaga kekudusan kita, tetap memandang kepada Tuhan Yesus, mengandalkan Tuhan Yesus dalam apapun keadaan. Ingat, kita memiliki prinsip tabur dan tuai. Apa yang kita tabur, itu yang akan kita tuai. Tuhan tidak pernah mungkir janjinya. Dalam ayat 11, Tuhan amat berpengasihan. Dalam Yakobus yang terakhir tadi, Yakobus bab 5 ayat yang ke-11, ayat yang terakhir, Tuhan amat berpengasihan. Dalam terjemahan lain dia maha pengasih dan penuh belas kasihan. Itulah Tuhan kita. Dia tidak pernah mungkir janji bahwa kita akan duduk bersama, memerintah bersama Tuhan. Kita mengimaninya. Kita percaya ini adalah janji-janji Tuhan bagi kita orang-orang percaya. Dalam Keluaran bab 3 ayat 17, maka aku berfirman bahwa aku akan membawa kamu keluar daripada kesusahan di Mesir, ke negeri orang Kanan, orang Het, orang Amori, orang Peris, orang Hewi dan orang Yebus, yaitu ke tanah yang berlimpah-limpah dengan susu dan madu. Itu janji Tuhan bagi keturunan Abraham, bahwa Tuhan akan memimpin mereka keluar dari Mesir ke tanah
Kanaan yang penuh berlimpah-limpah susu dan madu. Bagi kita umat percaya, ini adalah janji Tuhan bagi kita dalam Wahyu 21 ayat 3 dan 4. Aku mendengar suara lantang dari tahta berkata, lihatlah tempat kediaman Allah sekarang beserta manusia, dan dia akan tinggal bersama mereka. Dan mereka akan menjadi umatnya, dan Allah sendiri akan bersama mereka sebagai Allah mereka. Ayat yang keempat, Allah akan menghapus setiap titik air mata mereka. Tiada lagi kematian, kesedihan, dan tangisan. Tiada lagi kesakitan, kerana segalanya yang lama telah lenyap. Ini janji Tuhan. Bahwa segala kesengsaraan kita lewat daripada kesabaran kita. Kita tidak akan merasakan kesakitan. Kita tidak akan merasakan kesedihan. Kita tidak ada merasakan tangisan di bumi baru, langit baru, di Yerusalem baru. Oke, saudara-saudari, oleh itu tetaplah bertabah, bersabar. Kita menanti hari-harinya Tuhan dalam apapun situasi sekarang ini. Oke, ini saja perkuncian firman Tuhan pada pagi ini. Oke, terima kasih, Tuhan memberkati kita semua. Mari kita berdoa. Bapa di sorga, kami mengucap syukur atas perkongsian firman Tuhan untuk seluruh kami yang mendengar pagi ini Tuhan Yesus, supaya kami sebagai anak Tuhan mempunyai buah roh kesabaran, tabah di dalam apapun keadaan. Karena Tuhan, kami patut mencontohi apapun yang dilalui oleh petani, penternak, melalui rasul-rasul, nabi-nabi, dan melalui Ayub. Begitu juga dengan kesabaran-kesabaran yang kami pelajari melalui firman-Mu Bapa. Bapa di surga, pimpin setiap anak-Mu supaya kami tetap memandang kepada Engkau, menjaga kekudusan. Karena kami percaya Tuhan, lewat daripada kesabaran kami, Tuhan Yesus, kami adalah pemilik janji-janji-Mu di Yerusalem yang baru sebagai mempelai Kristus. Terima kasih Bapa, dimanapun hamba-Mu, saudara-saudari kami mendengar rekaman ini Tuhan, kebaktian ini, berkati mereka. Sebagai orang percaya, kami tetap memandang kepada Engkau. Karena Tuhan adalah harapan kami, Tuhan yang memimpin kami dalam keadaan apapun. Terima kasih Tuhan, terpujilah nama-Mu. Ini doa kami dalam nama Yesus Kristus, kami berdoa dan mengucap syukur. Terima kasih, amin. Tuhan memberkati kita semua. Shalom dan selamat beribadah bersama BEM Bandar Sarike. Ini adalah pengumuman bagi minggu ini. Nombor yang tertera di skrin adalah nombor rasmi gereja 014-2070-661. Sebarang keperluan seperti hal pertunangan dan perkahwinan, penyerahan anak, kematian, baptisa, perpindahan ataupun kesyukuran, dan sokongan doa bagi orang sakit, bolehlah menghubungi nombor tersebut. Seterusnya adalah perjumpaan mingguan seperti youth, cell group dan pelayanan wanita. Anda boleh merujuk kepada pengerusi dan ketua sel masing-masing. Perjumpaan secara online amatlah digalakkan. Persekutuan doa masih akan diadakan secara atas talian menggunakan aplikasi Google Meet, iaitu pada setiap hari Selasa pukul 7.30 malam. Pautan Google Meet ini akan dimaklumkan dalam WhatsApp Group BEM Bandar Sarike. Oleh itu, semua jemaat dialu-alukan untuk sama menghadiri persekutuan doa ini. Together we are stronger in prayer. Ini adalah perkara-perkara doa yang boleh kita bawa bersama di dalam doa di mana saja kita berada, kerana doa orang percaya besar kuasanya. Tertera di skrin adalah laporan kewangan BEM Bandar Sarike pada minggu yang lalu. Sepanjang tempoh ibadah secara atas talian, tangguk umum dan tangguk persepuluhan akan dikumpul melalui dua cara, iaitu secara online banking pada nombor bank gereja yang tertera, atau cara kedua iaitu kumpul dahulu dan boleh diserahkan semasa perjumpaan ibadah yang akan datang. Sila sertakan tarikh dan juga nombor persepuluhan.
Perhatian kepada semua ahli BEM yang berumur 12 tahun ke atas. Kutipan sebanyak RM10 seorang akan dikumpul dan akan disalurkan ke Pusat BEM Sarawak bagi tahun 2021. Sila serahkan kepada ketua sel masing-masing sepanjang tempoh bulan Mac hingga Jun ini. Akhir sekali, ini adalah jadual pelayanan kebaktian bagi minggu hadapan. Sekian sahaja Buletin Gereja untuk minggu ini. Terima kasih atas perhatian anda. Stay safe and God bless. Okey, jadi begitulah tadi untuk ibadah kita, pertemuan ibadah kita online hari ini. Kita sudah memuji dan menyembah Tuhan. Kita sudah mendengar firman Tuhan dan juga beberapa perkara mengenai buletin gereja telah disampaikan. Kita bersyukur atas kebaikan Tuhan kerana dapat bersama-sama hari ini, kesempatan yang diberikan untuk bersama-sama memuji dan menyembah Tuhan dan juga mendengar firman Tuhan. Terima kasih kepada saudara-saudari yang terus bersama dengan kita semua di dalam rakaman seperti ini. Dan juga saya mengalukan juga yang kali pertama menyertai ataupun kali pertama join kepada untuk rakaman ini secara online di YouTube ini. Selamat datang beribadah secara online, okey. Dan sekiranya ada apa-apa perkara, anda boleh menelefon telefon gereja yang telah diberikan sebentar tadi, okey. Dan sebelum kita keluar daripada ibadah kita online seperti ini, dan sebelum kita mengakhiri ibadah kita hari ini, mari kita berdoa. Saya akan iring kita dalam doa. Bapa yang di syurga Tuhan, terima kasih Tuhan untuk hari ini, kesempatan baru yang Kau berikan kepada kami. Terima kasih Tuhan karena kami dapat memuji dan menyembah-Mu Tuhan dengan apa yang kami ada Tuhan, untuk kemuliaan-Mu Tuhan. Terima kasih Tuhan karena Engkau Tuhan yang menyentuh setiap jiwa dan pribadi, sehingga kami percaya Tuhan bahawa saat kami memuji dan menyembah-Mu Tuhan, hadirat-Mu Tuhan ada Tuhan. Dan terima kasih Tuhan untuk firman-Mu Tuhan yang telah disampaikan Tuhan, sehingga Tuhan kami percaya Tuhan firman-Mu Tuhan itu Tuhan adalah makanan bagi roh kami di dalam dunia ini Tuhan, karena kami memerlukan makanan itu bagi roh kami untuk berjalan di dalam kehidupan ini. Yang kami percaya Tuhan, waktu ini Tuhan Kau menggerakkan setiap pribadi Tuhan untuk ke arah Engkau Tuhan. Terima kasih Tuhan untuk firman-Mu yang makanan bagi roh kami Tuhan. Terima kasih juga Tuhan untuk hari ini Tuhan, kesempatan yang Kau berikan bagi kami. Dan Tuhan, sebelum kami meninggalkan Tuhan ibadah kami hari ini, kami ingin berdoa Tuhan agar setiap apa yang kami lakukan untuk minggu ke hadapan Tuhan, kami percaya Tuhan Kau menyertai kami Tuhan. Terima kasih Tuhan, damai sejahtera Engkau Tuhan terus bersama dengan kami. Damai sejahtera-Mu Tuhan terus mendorong kami Tuhan, terus memberi penghiburan bagi kami, terus menguatkan kami di mana saja kami berada Tuhan. Terima kasih Tuhan, ini doa kami. Kami serah semua ini dalam nama Tuhan Yesus Kristus kita berdoa mengucap syukur. Amin.